Wb nres no tham pem xwb. Nqes, ho quav npaum tsheb yog tsis paub nqes nqes. Tsheb tham sa mas. Tuag, nqes, nqes na, tsheb koj os tus hlub. Nqes, ib lam nqes nyob no saib tej roob tej hav xwb. Zaum no kub kub li yog. Zaum mas. Tus hlub, nyob ntawm no saib muaj zoo saib ne. Saib tej av no xwb mog. Los, tus hlub. Tsis na. Nws lub tsheb no es koj tsis muaj tsheb lawm cas? Cas lub tsheb khov kho hla no tuaj es txawv txawv xav li os. Kuv tsis paub nkaus ci, ho peb zos ces tib tsheb no ces kuv twb muaj xwb os. Tej tsheb no yus ua yus yuav yus xwb hos, twm muag lawm. Los tus hlub, twm yuav los. Twm tej neeg twm yam yuav yuav tau. Kuv yuav neeg yuav xwb hos, tej twm yam yuav tau. Ua tsis yog tus hlub, kuv tias koj twm yuav los. Yog mas, kuv ntshai tias koj tej koj npog koj ntsau yuav no, kuv twm yuav mas. Ua, koj nej yog tub hluas hauv zos koj twb lees muaj ceem los xwb yog. Bình thường xwb Nkauj Ci. Yog koj yuav kuv ces lub tsheb no yog koj lub ntag. Los, Nkauj Ci, tuaj no kuv sim hnav lus li ko, tsis ntshai yoov tom cab. Tus hlub, hnav no thiaj li yooj yim os. Yooj yim tsis na, hnav li ko ces yoov tom tsis ua mob li cas. Hnav li ko yoov tom tom, los mus tsev xwb. Tus hlub, nkuj yim koj npog. Kiag mas. Ua li mas. Paub mas li. Nhanh tay nhanh chân lên. Nqes seb. Tsis tsis nrov. Nqes. Khawm ruaj xuống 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 xuống. Xuống a. Tsheb tuag, nqes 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 nqes. Tag sam cas ne. Pom pob twg li mog. Sab tus hlub. Puag seb. Puag dua. Tag sam pob. Ces tshuav xwb mog. Li cas ne? Dej. Puag pob. Ua tus hlub, koj tsheb zam koos luaj li os. Zam koos na, tsheb ces kuj paub paub, yam neeg kuj paub muaj mob muaj nkeeg os. Ntau kuv kho leb nrov kuv tsis tuaj koj ntag ho. Koj ci, thov seb kuv tso su seb puas nrov. Tsuas, muaj zog na. Tsuas mas, koj pab thawb thiab mas. Muaj zog mas. Tsuas mas, yuav nrov lawm. Tus hlub, koj nyav dhau. Tus hlub. Cia tais. Tsis yuav. Koj ci, tso peb qhov peb yuav nrov li os. Tsis yuav, cia tais xwb. Koj ci. Nkauj Ci! Tsheb no lub nyiaj ntau li ntau os, tuag. Poob nkauj ua, tsheb yuav kawg mus ua sav xwb. Yuav a zi las pog xwb lauj. Tsis tau pov tseg, pov tseg. Mus ua neeg tshiab pem tsev hauj sam. Đệ tử, koj nyuam qhuav tuaj ces kuv tsuas qhia koj ntaus ntoo tej kom koj tes tawv xwb. Ob peb hnub kuv mam li qhia koj ntaus kom tshab zaub ntoo na. Koj tuaj ua hauj sam lawm ces kuv yuav txuj ci ces kuv yuav qhia du lug rau koj xwb mas. Yus ua hauj sam mas yus feem ua neeg zoo na. Không đá thịt chó ne, thịt gà, noj nqaij ces tsis noj li xwb, ib yam ua hauj sam tsis noj nqaij li, noj zaub thôi, ăn mì tôm thôi nha. Los pem no haus dej ib ua A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, ua A Di Đà Phật mas. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Yus ua hauj sam lawm mas yus feem nco ntsoov ua A Di Đà Phật, A Di Đà Phật na. mas thiaj li tau koob hmoov. Tsis ua tsis ua twb tuaj ua hauj sam lawm ces ua ib siab ua hauj sam na. Noob qais tej los tib sam tas, koj mus txawm mus los tham dab hluas nkauj lawm, hnub. Ua hauj sam mas tsis li noj nqaij dev nqaij npua nqaij dab tsi li na. Ăn dâu ăn cỏ, noj zaub noj mov thôi. Ua neeg zoo tag kawg mas thiaj li ua tau hauj sam. Muab yus cov quá khứ cov kws lub neej tom ntej muab tso vwt pov tseg du lug na. Yus ua a me tau fawm hais li lub siab hais li huv. Nyob cas? Li ntawd ces ua a me tau fawm. A me tau fawm, a me, a me tau fawm, a me tau fawm. Kuv, tuaj thov me kuv hauj sam no. Os, koj xav tuaj hauj sam tiag? Ua a di đà Phật ces. Ua a di đà Phật. Ua suav muaj tha u zos ua poob plig hlo đệ tử ơi về đây. Thiam tai thiam tai a di đà Phật a di đà Phật. Me tub, koj xav ua hauj sam los? Xav ua hauj sam. Zoo. Yog xav ua hauj sam ces kuv mam li noog koj peb lo lus na. Thev xav ua hauj sam. Hluas nkauj tso xwb. Hluas nkauj tso puas yog? Nhìn cái mặt mày thì phem, niam txhob ceev lawv tso yog lawm. Me tub, koj xav ua hauj sam ces xav ua hauj sam tiag tiag. Xav ua hauj sam tiag. Yog koj xav ua hauj sam, kuv hais kuv cov peb cov lus hauj sam, yog koj kam koj lees ces hais li ua lawv hauj sam na. Ok, ua ntawd na. Theem tai theem tai. Me tub, txoj kev ua hauj sam nws tsis yog yooj yim na. Koj ua hauj sam ua ntej koj pem xav zoo zoo os. Xav zoo thiaj tuaj. Nws nyiv laim li xwb no npau sab ua tiag tiag. Xav tag los xib hwb. Xav tag li. Xav tag li thiaj tuaj. Koj niam koj txiv puas kheev? Kheev du lug. Koj xav tag lawm. Yog li ntawd, kuv ua xib fwb, a di đà Phật, theem tai theem tai. Zaum no kuv yuav hais kuv cov uas ib yam cov lus ua hauj sam koj feem kam na. Ua ntej yus ua hauj sam yus feem siab zoo me tub na. Siab zoo los qhov thib ib. Qhov thib ob, ces tsis laib noj nqaij dev, nqaij aub, nqaij npua, nqaij nyuj, nqaij twm, koj npog koj ntsau, tsis laib noj ib yam nqaij dab tsi li. Noj zaub noj mis toos xwb. Puas kam na? Tsis los ib pluag nqaij li. Kam na. Los qhov no thib ob. Qhov thib peb mas tsis laib tham hluas nkauj li. Không thả là không thả, tsis li xwb na. Thiam tai thiam tai. Tsis ua neeg phem, tsis hais lus loj tsis hais lus nrov. Los qhov thib plaub. Qhov thib tsib mas feem a di đà Phật theem tai theem tai no ib tag kis 3 tiam tsoov mam laib noj mov sawv ntxov na. Qhov no mas qhov thib tsib. Qhov thib xya, kuv mam qhia koj tam sim no. Đệ tử, mus nqa riam lawm. Nqa riam los. Qhov thib xya mas feem nqa riam los li ua los. Yus ua hauj sam mas yus feem ua siab zoo na me tub. Tej hluas nkauj koj muab tso kiag tseg, ua hauj sam yus thiaj li tau koob hmoov. Lwm tiam yus thiaj li nplua nuj me tub na. Giàu to luôn, thật mày, tao không bao giờ lừa mày đâu mà. Riam na. Sawv, hle rw. Hle rw hlais qhov thib xya ces hlais noob qais. Ua hauj sam fais hlais noob qais mam li ua lawv hauj sam. Tsis los tham hluas nkauj xib fwb las. Ua hauj sam tham hluas nkauj dab tsi na. Phais kiag, pom tej hluas nkauj koj ua hauj sam mas. Yawm hlais du lug si mas. Es koj lub puas hlais xwb? Kuv tau, hlais lam ntxiv. Kuv li mas kuv ua xib fwb tsis hlais thiab los nyuaj kom mais leev hlais luag ntag. Ho ne twg ho. Hlais tsis tuag xwb. Không làm sao mà tuag được, hlais noj qais ib yam hlais npua sam qaib sam npua teb mas sam tuag ne. Puas kam na? Kawm kuas ntxa hle rwg tam sim no hlais luag. Daim twg mus hais ob peb tug, daim twg tuaj peb tuav sam ib yam sam npua xwb mas. Đi nhanh lên. Lần này mày tag rồi me tub. Mas tau neb txhaj tib noj qais hlais rau ib yam yuav ua daim twg ne nyab.